Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс кӗперӗ ҫурхи шыва чӑтайман. Кун пирки правительствӑра иртнӗ ларура та калаҫрӗҫ. Шупашкарта Раҫҫейри Рапид Гран-при ӑмӑртӑвӗ пуҫланчӗ. Унта икҫӗре яхӑн шахматҫӑ хутшӑнать. Тухтӑр ҫырса панӑ рецептпа патшалӑх аптекинчен эмелсене черетсӗр илме май пур. Сусӑрсемпе ветерансем ӑна тӳлевсӗрех илме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ейӳ лӑпкӑ килчӗ, ҫурхи шыв хытӑ сарӑлман. Ҫапах та хӑш-пӗр объекта сиен кӳнӗ тӗслӗхсем пур. Ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Нурӑс ялӗнчи кӗпере шыв илсе кайнӑ. Кун пирки республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Нурӑс ялӗ витӗр Мӑн Ҫавал юханшывӗ иртет. Ун урлӑ хывнӑ кӗпер ҫинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем вӑхӑтлӑх кӗперпе каҫса пурӑннӑ. Ҫурхи шыв-шур вӑхӑчӗ ҫывхарнӑ май районта йӗркеленӗ ятарлӑ комисси кӗпере ейӳ илме пултаракан объектсен шутне кӗртнӗ. Халӗ Нурӑс ялӗ икӗ пая пайланнӑ. Республикӑн транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чрезвычайлӑ лару-тӑру пулнӑ вырӑнта ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ ыйтакан ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Транспорт вӑхӑтлӑха ҫавра ҫулпа ҫӳрет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, шыв шайӗ икӗ-виҫӗ кунтан чакмалла. Ҫитес кунсенче ҫула уҫӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва сӑнаса тӑмалла, ҫул пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла терӗ. Ҫавра ҫулпа ҫӳрекен йывӑр тиевлӗ машинсем ял тӑрӑхӗнчи ҫулсене аркатма пултараҫҫӗ. Ларура Чӑвашавтотранс предприятин финанс лару-тӑрӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл пассажирсене турттаракан республикӑри пысӑк предприятисенчен пӗри. Кунта пурӗ 1500 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Шалу парӑмӗ 24 миллиона ҫитнӗ. Республикӑн транспорт министрӗ Владимир Доброходов кредит парӑмӗ ӳснине палӑртрӗ. Халӗ предприятире финанс лару-тӑрӑвне ҫӑмӑллатассипе ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, транспорт картти ҫине куҫма сӗнчӗҫ. Пассажирсен автобуса ларсан енчӗкрен укҫа кӑлармалла мар, тӳлев тӳрех карточка урлӑ куҫать. Унсӑр пуҫне транспорта газ топливи ҫине куҫармалла. Ку укҫа-тенке чылай перекетлеме май парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Республика Правительстви ятарлӑ йышӑнусем тӑвасса кӗтмелле мар, финанс лару-тӑрӑвне лайӑхлатассипе паянах ӗҫлеме пуҫламалла терӗ. Республика Правительстви ирттерекен ларури тепӗр ыйту Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш микрорайонта пая кӗрсе хваттер туянакансем пирки пулчӗ. Ку сӑнӳкерчӗксене ҫыхӑну порталпа усӑ куракансем тунӑ. Вунтӑваттӑмӗш микрорайонти вӑтӑрмӗш позицие туса пӗтернипе пӗрех. Хваттер хуҫисен кунта 2015-мӗш ҫулӑн вӗҫӗнче пурӑнма куҫмалла пулнӑ. Анчах та строительство организацийӗсем хушшинче тавлашу ҫуралнӑран ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеймен. Устра организаци микрорайонӑн тӗп застройщикӗ шутланнӑ пулин те ҫуртӑн тепӗр пайне Премиум инжиниринг компание подрядчик пулма чӗннӗ. Иккӗмӗшӗ хваттерсене ҫынсене сутнӑ, ҫурта ҫӗклесе пӗтермен. 65 миллион тенке яхӑн пуҫтарса илнӗ. Халӗ икӗ компани хушшинче пысӑк тавлашу пырать. Устра иккӗмӗш компани тӗлӗшпе арбитраж судне заявлени панӑ. Премиум инжиниринг компани директорӗ Андрей Николаев йӑнӑша йышӑнать. Ҫак укҫана йывӑр лару-тӑрури ытти объекта хӑпартма тӑкакланине пӗлтерет. Ҫурт пайне ытла хӑвӑрт хӑпартма сӑмах панишӗн ӳкӗнет. Устра компани вара ҫуртӑн иккӗмӗш пайне ҫӗклесе пӗтерес тӗллевпе ҫӗнӗ подрядчик тупнӑ. Премиум инжинирингӑн ҫак хваттерсене туянса хваттер илекенсене памалла, унсӑрӑн ӗҫе йӗрке хуралҫисем уҫӑмлатӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак лару-тӑрӑва правительствӑн сӑнасах тӑмаллине каларӗ. Хваттер туянакансене улталама памалла мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов. Экономика тата промышленноҫ аталанӑвӗ, предпринимательлӗхе ҫӗнӗ вӑй парасси. Кун пирки Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсем калаҫрӗҫ. Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче партири суйлава хутшӑнакансем хушшинче дебатсем иртрӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн кашни ҫак темӑпа икӗ минут калаҫмалла. Сӑмах алфавитпа килӗшӳллӗн илеҫҫӗ. Малалла залта ларакансем праймериза хутшӑнакансене пӗрер ыйту параҫҫӗ. Йӑлтах интернетпа тӳрӗ эфирта сӑнама май пур. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паян экономикӑна тата промышленноҫа аталантарассишӗн мӗн туни ҫине чарӑнса тӑчӗ, ҫак ҫул-йӗре малалла та тӑсмаллине каларӗ. Владимир Иванов омбудсмен предпринимательлӗхе аталантарасси наци идейи пулмаллине палӑртрӗ. Йӳнӗ кредитсем, ытлашши тӳлевсем пирки те калаҫрӗҫ дебата хутшӑнакансем. Ку тавлашу мар, йывӑрлӑха татса памалли ҫул-йӗр шырани пулчӗ. Ҫапла майпа халӑхӑн кандидатсене лайӑхрах пӗлсе ҫитме май пур. Ҫырла тӑкӑрлӑкӗнче малтан Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулнӑ корпусра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Финанс тытӑмӗнче лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те ку ҫуртра поликлиника уҫма йышӑннӑ. Ку поликлиникӑна Садовый микрорайонта пурӑнакансем ҫӳрӗҫ. Халӗ вӗсем пир-авӑр комбиначӗ ҫывӑхӗнчи иккӗмӗш хула больницинче сипленеҫҫӗ. Районта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, унта ҫитме меллех мар. Халь, конечно, кунта уҫӑлсан пире питӗ удобно пулать. Ачасемпе унта ҫӳреме, конечно, питӗ йывӑр. Вот прогулкӑна тухатпӑр та и заодно врачсем патне кӗрсе тухсан. Ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ районта пурӑнакансен йышӗ 33 пине ҫитӗ. Ҫавӑнпа та халӑха медицина пулӑшӑвӗ парасси ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Поликлиника ачасемпе ҫитӗннисене йышӑнӗ. Пулас аннесем валли акушер-гинеколог, педиатр пӳлӗмне, ҫемье тухтӑрӗн офисӗсене те уҫма палӑртнӑ. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова поликлиникӑн строительствипе паллашрӗ. Палӑртнӑ ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Вӑл ҫынсене ҫӗртме уйӑхӗнче йышӑнма пуҫлӗ. Кӗркунне микрорайонта ҫӗнӗ стоматологи уйрӑмӗ те уҫма палӑртнӑ. Федераци программипе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра пурӑнакан 95 000 ҫын тӳлевсӗр эмел илме тивӗҫ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа камсем усӑ курма пултарӗҫ тата препаратсене ӑҫтан туянма пулать? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Сусӑрсене тата ветерансемпе ытти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан ушкӑнрисене эмелсемпе тивӗҫтересси патшалӑх тивӗҫӗ шутланать. Ку тӗллевпе кӑҫал 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 600 пине республика бюджетӗнчен пулсан, ытти пайӗ федераци хыснинчен. Кирлӗ препаратсене вӑхӑтра туянни вара республикӑра пурӑнакансен сывлӑхне пысӑк витӗм кӳрет. Хӑш чухне ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварать. Тухтӑр ҫырса панӑ рецепт патшалӑх аптекинчен медикамента черетсӗр илме май парать. Эмелсене централизациленӗ майпа туянни укҫа-тенке перекетлеме пулӑшать. Кӑҫал ку мелпе 12 миллион тенкӗ сыхласа хӑварнӑ. Ку тупрапа усӑ курса нумайрах препарат туянма пулать. Ҫав вӑхӑтрах коррупци те сирӗлет. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева халӑх тӗрӗслевӗ йышӗпе лавккасем тӑрӑх рейда тухрӗ. Хальхинче хастарсем суту-илӳ вырӑнӗсенче тавар пахалӑхне тӗрӗслерӗҫ. Сӗт-ҫу кулленхи усӑ куракан тавар шутланать. Анчах та ӑна упрамалли вӑхӑт ҫав тери кӗске. Ҫавӑнпа та ҫак тавара иличчен ун пахалӑхне тимлӗн сӑнамалла. Шупашкарта пурӑнакансем кунти сӗте черет тӑрса илеҫҫӗ. Лавккарипе танлаштарсан хаксем самай йӳнӗ. Сутуҫӑсен тӳркӑмӑллӑхне пӗлме халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем те апат-ҫимӗҫе туянчӗҫ. Пӗр литр сӗт тата 200 грамм тӑпӑрчӑ халӗ вӗсене ятарлӑ лабораторие ярӗҫ. Сӗт-ҫу пахалӑхӗ тепӗр икӗ эрнерен тӗрӗслев хыҫҫӑн паллӑ пулӗ. Чернышев урамӗнчи лавккара вара йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем куҫ умӗнчех. Мороженӑй сивӗтмӗшне хӑҫан тасатни те паллӑ мар. Пулла та йӗркене пӑхӑнмасӑр упраҫҫӗ. Чылай таварӑн кирлӗ хутсем пачах ҫук. Апла пулсан ӑна саккуна пӑхӑнмасӑр сутаҫҫӗ. Тӳркӑмӑлсӑр сутуҫӑсемпе малашне Роспотребнадзор тата прокуратура ӗҫченӗсем калаҫӗҫ. Вӗсене 300 пин таран штраф тӳлеттерме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Чӑваш наци библиотекинче Библин вырӑсла куҫарӑвне тишкерчӗҫ. Ҫавра сӗтеле, ҫавра сӗтеле сӑваплӑ кӗнекене куҫарнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Библин славян куҫарӑвне тӑххӑрмӗш ӗмӗрте Кириллпа Мефодий пуҫарса янӑ. 1751 ҫулта Елизавета патша пуҫарнипе Библие грекла куҫарупа пӗр килтерсе кӑларнӑ. Авалхи славян чӗлхипе ҫырнӑскерпе вырӑс православи чиркӗвӗ паян та усӑ курать. Анчах ахаль ҫынна ӑна ӑнланма йывӑр. Ҫавӑнпа та темиҫе хутчен те сӑваплӑ кӗнекене кулленхи чӗлхепе ҫывӑхлатма хӑтланнӑ. 1856 ҫулта иккӗмӗш Александр патша корона тӑхӑннине халалласа Сӑваплӑ Синод ларӑвӗ иртнӗ. Унта Библие вырӑсла куҫарасси патне таврӑнасси пирки калаҫнӑ. Ӗҫ 60 ҫула тӑсӑлнӑ. Ҫав вӑхӑтран сӑваплӑ кӗнекен Синод куҫарӑвӗ паянхи кунчченех ҫитнӗ. Вӑл кӗнекере йӑлтах пур тенӗ Библи пирки Александр Пушкин. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем те сӑваплӑ сӑмах кирек хӑҫан та пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗҫ. Куҫарӑвӑн тӗрлӗ тапхӑрне хускатнӑ май ӑна ҫӗнетмелли пирки те сӑмах пулчӗ. Бичурин тата хальхи самана. Ҫапла ят панӑ 15 ҫул каялла Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре уҫӑлнӑ музея. Ҫак кӗске вӑхӑтрах ячӗпе те, пӗлтерӗшӗпе те вӑл питӗ паллӑ культура вучахӗ пулса тӑчӗ. Кунта ӗҫлекенсене культурӑпа ӳнер ӗҫченӗсене ҫак паллӑ кунпа саламлама чылай хӑна пуҫтарӑнчӗ. Уява кунта чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Музея куллен килсе ҫӳрекенсем хушшинче сӑвӑ, юрӑ е ӳкерчӗк конкурсне ирттернӗ. Музее йӗркелесе яракансен хушшинче Маргарита Павлова, Юрий Матросов, Петр Пупин кунта килнӗ ытти хӑнасенчен те тав сӑмахӗсене тивӗҫ пулчӗҫ. Вӑл вӑхӑтра культура пай пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ Павлова Маргарита Яковлевна музейӗн пӗрремӗш утӑмӗсем ҫинчен тӗплӗн чарӑнса тӑчӗ. Пухӑннисем Бичурин тата хальхи самана музей чӑннипех паллӑ культура центрӗ, авалхи тата хальхи культура управҫи пулса тӑнине каларӗҫ. Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова Бичурин музейӗн ӗҫченӗсем яланах шыравра пулнине каларӗ. Чӗрӗ уроксем вӗрентӳ тата туризм проектне кӗнине асӑнчӗ. Уява килнисенчен чылайӑшӗ музее ҫӗнӗ паха та пӗлтерӗшлӗ экспонатсем парнелерӗ. Чи хаклӑ парнесен шутӗнче Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнакан Людмила Зиновьева панӑ тахҫан Паха тӗрӗ фабрикӑра алӑпа тӗртнӗ ҫивиттисем тата Николай Александровӑн коллекцийӗнчи хуткупӑссемпе музыка инструменчӗсем пулчӗҫ. Уникальный инструмент тесен Вот валли лайӑх япала тунни, начар япала туман. Откусмӑш ҫаксın, ҫаксın. Серебро. Уявра, паллах, чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-ташӑсӑр пуҫне китай чӗлхи те янрарӗ. Кунти ӗҫченсем йӗркеленипе ачасем музейра китай чӗлхине те вӗренеҫҫӗ. Шупашкарта шахмат енӗпе ҫӗршыв чемпионачӗ Владимир Сергеевский ячӗпе турнир уҫӑлчӗ. Виҫӗ кунта 28 регионти тата ют ҫӗршыври икҫӗре яхӑн шахматҫӑ хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Шахмат авалхи вӑйӑсенчен пӗри. Чи малтанах вӑл Инди ҫӗршывӗнче ҫуралнӑ. Паян та ӑна пӗчӗккисемпе танах аслисем те выляма юратаҫҫӗ. Раҫҫей шахмат федерацийӗн ыркӑмӑллӑх марафонне хутшӑнма Чӑваш Ен те кӑмӑл тунӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн асӑннӑ федераци шахмат выляттармалли хатӗрсемпе ача ҫурчӗсемпе сывлӑх енчен хавшаксене тивӗҫтерет. Шупашкар-Аренӑра иртекен ӑмӑртӑва пурӗ икҫӗре яхӑн шахматҫӑ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫав шутрах тӗнче шайӗнчи гроссмейстер ята илнӗ 30 спортсмен. Республика Пуҫлӑхӗ кун пек ӑмӑрту пирӗн регионта ирттерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Раҫҫейри Рапид Гран-при ӑмӑртӑвӗ шахмат турнирӗн пӗр тапхӑрӗ шутланать. Вӑл Швейцари тытӑмӗпе иртет. Унпа килӗшӳллӗн вылякансем тӳрех тухса ӳкмеҫҫӗ. 11 тапхӑрта чи нумай очко пухнӑ вӑйӑҫӑ ҫӗнтерет. Ӑмӑрту йӗркипе килӗшӳллӗн тин ҫеҫ выляма пуҫланӑ ача ҫулланнӑ шахматҫӑпа та тӗл пулма пултарать. Чи пӗлтерӗшли вара кунта тимлӗ пулса тӗрӗс шутлама пӗлни, теҫҫӗ шахматҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.